Sini kok thai bay risa bui go thok te mani. Sini kok thai bay risa bui go thok te mani. Wapang tok sa tong mului. Sini kok bay mung parmani. Wapang tok sa tong mului. Sini kok bay mung parmani. Sini kok thai bay risa bui go thok te mani. Sini kok thai bay risa bui go thok te mani. Wapang tok sa tong mului. Sini kok bay mung parmani. Wapang tok sa tong mului. Sini kok bay mung parmani. Sini amani kok sawi bo sa thok. Sini amani kok sawi bo sa thok. Khena ui bo khena thok. Sini kok borok